sakantikon ia gitalgipa video-ni dakemina. Da·alde iako unboxing ka·gen. Dakemina ian Greenway-ni ong·a. Greenway-ni dakemina na·song songchi man·ama man·kujama, dakemina chingni songode man·jok. Dakemina ini KG-de, KG 5-ma betaba donga. Dakemina ina warranty on·a bilsi 2. Dakemina tangka nangja, save money mo. Dakemina fridge walenga, dakemina na·songchi man·ama man·jama, dakemina chingni songode, chingni area-ode bang·en man·engjok, dakemina da·o iako unboxing ka·gen. Gadi ga·subreni. Da·o iako unboxing ka·na, hai an·ching da·o joljol niangskaina. Aro na·simangna songniba mesokanggen mo. Songna namama namja, dakemina manderang aganenga, mi bijak songo bilongen minringana ine aganenga, dakemina hai an·ching da·o joljol niangna video-ko. Da·o an·ching niangna maida mai dakamo. Bosturang ga·suama ga·suja an·ching da·o nina. Daken nami. Ian dakgipa, mi bijak songchagipa draken. Kulini, kulini. Niatsrangna. Ong·katet, ong·katet. Ian dakgipa dani mo. Be, nina, nina, nina. Wa·alba donga, maino? Da wa·al donga rikenma, bani wa·al donga mo, wa·al gantongko su·gen. Plastic-ko quality-ni bide. Ia, indake dake su·na nangana. Ia. Kongbongbong daka ino. Ia gita wa·al su·gen. Ia tester board-na tekani donga. Ia nabak tekani, ia nabak. Ia indakgipa nabakko tekani. Iade, da kal·akabo isong D6 ka·na re·bagena, isong nigena. Gas dakari dakaigena. Me·dikraini test ka·na. Ia, indake song·ani. Indake minani wa·al su·gen, ia gita. Namde nama, indakemina iano am·bolkoba dal·ako su·na man·ja. Den·chim chima dakemina chona chona cheksi dakarangko su·na man·aia. Mi bijakrangde ta·rake minninganaba, iaba. Ia jangki dakgipaba donga, dakemina ia. Indake am·bol gate su·anikonde, aba ma·sija am·bolni tikjoka ian. Picnic cha·na ra·bo ninade namgen. Jinma kam dakoba an·tangtangna chankol chilangnaba man·a nokdode. Indakgiparangko man·a. Gimik songchan man·ama man·jonggenma indakgipa Greenway ingipanikonde ia. Ia Greenway inggipa company-nikon. Dakeming ia South-o man·enga, dakeming baitaba songrangde man·engjokon. West-rango man·ama man·jongma ma·sijangde. Aro badia badiabarang man·ama man·jenggenma. Biwalan man·engjok ukoba. Ia, songchaknade nama dakpra. Miaming dal indaenga. Gita am·bolko ino wa·al su·jokode, ching·jokode. Minade minringane. Dakemina wa·al heat ong·aro. Beba gita gipin gita katna man·jai. Dakemina gipin songrango man·ama man·kujima. Chingni songode, chingni area-ode biwal man·jok. Dakeming na·simangna mesokataha, dakemina bijakkoba so·e mesokataha, dakemina namade nama bilongen mo gipinchi wa·al katna man·jaemina heat ong·ani gimin aro uno ka·mao walkirang bang·jokode bilongen heat ong·emina iara minringade minringbebea, dakemina wa·al su·nonchisa man·dikala, am·bol dal·ako su·na gita man·ja, chona chonako su·na gita agana, dakemina plastic-ko aro su·na gita uno on·ja, aro pil·sara isong jakkalna gong·jongode ra·angpilaigenna. Indeni mijao re·bagipa madam agananga. Dakemina na·simangna sakantikon mitela, na·simang ia video-na ba inona nianggenchim ong·ode, na·simang video-ko like ka·bo, comment ka·e donangpabo mo. Angni channel-de bilongen chona, dakemina na·simangan grow ong·atengaha, dal·atengaha mo. Dakemina na·simang dakchakangkubo angni channel-ko, mikkangchi na·simangna nambate video-rangko tariangna gita anga jotton ka·gen. Mitela, bye bye, pilaknan.